Horas madita saluhutna. Shalom. Alana yang mulaatan nama acara Natal ama inani huriata HKBP Bincarung. Sonari mulai mahita silan prosesi rap jongjong mahita saluhutna. Dulu mahita saluhutna. Hadorak suta mulai acara ibadah tabige maco kata-kata sambutan sian ketua panitia Natal. Shalom. Pertama-tama marilah kita mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan yang Maha Esa, yaitu Tuhan Yesus Kristus yang sudah hadir ke dunia ini, yang sekarang ini kita rayakan. Marilah kita mengucap syukur karena pada malam hari ini kita Punguan Ama Ina mengadakan perayaan Natal Ama Ina di HKBP Bincarung ini yang kita cintai, yang pada malam hari ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sukacita karena itu semuanya kasih Tuhan Yesus Kristus yang mengantar kita bisa berkumpul pada malam hari yang indah ini. Pertama-tama saya sebagai ketua panitia mewakili panitia Natal Ama Ina mengucapkan terima kasih kepada Amang uluan kami Pendeta Resot, Pendeta Torang Panjaitan, dan juga Amang Pendeta Beni Sitorus yang telah memberikan banyak bimbingan dan arahan kepada kami, khususnya saya sebagai ketua panitia yang baru pertama kali ini bisa melayani dan berdiri di depan ini. Kami berterima kasih juga untuk ketua seksi AMA dan ketua seksi INA, yaitu Amang Ridwan Tambunan dan juga Inang Neti Borusianturi yang telah memberikan kepercayaan kepada saya sendiri sebagai ketua panitia. Saya berterima kasih karena diberi kepercayaan untuk bekerja sama dengan saudara-saudara saya
semuanya panitia-panitia yang sudah bersusah payah memberikan tenaga dan waktu ataupun pikirannya untuk bisa tercapai perayaan Natal malam ini, mulai dari pembentukan rapat panitia dan juga rapat-rapat selanjutnya serta latihan, baik itu latihan di seksi perempuan maupun di latihan gabungan KOR AMA INA yang kita sudah laksanakan beberapa minggu ini. Saya berterima kasih karena semuanya memberikan dukungan yang baik kepada saya. Kiranya Tuhan yang memberikan balas kebaikan Bapak dan Ibu yang membantu saya, khususnya yang kami cintai dan kami kasihi jemaat AMA INA dan juga Naposo, remaja ataupun anak sekolah minggu yang bisa hadir malam ini di gereja kita yang kita cintai ini. Saya berterima kasih untuk kehadirannya. Kiranya sukacita damai Natal bisa hadir malam ini. Dan untuk itu saya mengajak semuanya, amang inang dan juga saudara-saudara semuanya, marilah kita dengan khusyuk atau lebih hikmat untuk merayakan Natal ini mulai dari awal hingga akhirnya nanti. Untuk itu saya berterima kasih. Kiranya Tuhan yang memberkati kita dalam perayaan Natal ini. Terima kasih, Amang. Amin. Taudu Tima Muse, perwakilan Sian Ruas AMA diwakilkan oleh Ketua AMA. Salam, horas, selamat borgi mari hita. Tok tong hita mau lihat itu amat perdengan bahasa. Ibur ngok kita di bahasa las ni roa. Irang di Tuhan. Rotu bagas. Gerejon, lau marmas ni roha. Lau memuji pasangan petuata ima di hari Oktober. Ima Natal ni ama dohot ima. Nau pasangan pihami amang padita nami, padita pajahitan sitorus. Sok-sok kamu parhalaru tarlu mau imadi hamu ruas ni bincarungon ama ina naro sedero di bagasalas roa ison janjangau mewakili sian ama natotong di pasar songon bertanggung jawaban sian padida nagabe panitia mulai sian hari kesehatian, hari gotilon, sa museng pertanggungjawaban dalam perayaan Natalon, na momen na sangat membuat saya, au Ketua AMA, boy merangkul tu Ketua perempuan. Sudah naboy membuka sejarah di kita di berlalunya Covid. Boy tabuka perayaan Natal Amadu Ina dan momen sejarah boy kita Natal dang dibagas tanggal 26. Puji Tuhan mak dalam perjalanan on boy tabanggaon bahwa kesehatan sudah mulai muncul di dalam kehidupan kita bincarung. Boy kita sadari on marhali loa mar Natal. Mau lihat tema di hamu kitu panitia. Nailep kami songon pertanggungjawaban membentuk Natal ama ina walaupun ada kerikil-kerikil di dalam perjalanan kepanitiaan. Saya bangga bahwa apa itu kerikil itu bisa kita lalui. Sonar kaning pesan ni amang opui pereses opui porus tu amang sidabutan menyatakan selamat kepada ama perempuan bincarung yang telah melaksanakan Natal dan momen
Di sana mari kita bersatu. HKBP Bincarung, jangan ada perbedaan pendapat, jangan ada saling menyalahkan. Mari kita perbaiki. Semoga hidup amang epos kaning izin Bincarung 2003 akan berhasil apabila kita bersatu. Jangan ada menunjukkan ego, jangan menunjukkan kemampuan dirinya, tapi kita menunjukkan kasih Tuhan Yesus itu adalah membahagiakan HKBP Bincarung ini ke depannya. Jadi saya lain mau lihat itu sudah akka panitia na mengalir rohana asa anggiat Natal ama ina sukses berjalan. Songon ima hata sianau songon mewakili seksi ama na dilehon sebagai pertanggungjawaban lau pasa melaksanakan Natalon. Saya Tuhan tama nama masuhita salukna. Saya lain pesani amang opoi porus. Mari kita bersatu. Mari kita menjadikan satu wujud bahwa HKBP Bincarung berdiri menjadi gereja HKBP Bincarung yang berdiri dengan salib di atas gereja ini. Mau lihat ya? Tuhan tama masuhita salukna. Horas ma. Tauduti mamuse kata sambutan sian Ruas INA diwakilkan oleh Ketua INA. Salam Horas Maadihita Saluhutna. Pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus yang sungguh baik, di mana pada malam hari ini untuk pertama sekali kita mengadakan Natal bersama Punguan Ama dan Ina HKBP Bincarung. Pertama-tama yang kami hormati Amang Pendeta Panjaitan, Pendeta Resort HKBP Bincarung, Amang Pendeta Sitorus, para halado, akana tua-tua nami, amang inang semua yang ada di sini, naposo anak-anak sekolah minggu, begitu juga semua yang sedang menyaksikan live streaming pada saat malam hari ini. Salam Natal untuk kita semua, terutama juga untuk saudara-saudara kita yang sedang menyaksikan live streaming kita pada malam hari ini. Terima kasih banyak. Saya mewakili dari INA Ruasni HKBP Bincarung yang ditunjuk untuk mengatakan untuk satu sepatah dua patah kata pada malam hari ini. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih terutama untuk panitia Natal pada malam hari ini, pada saat ini, khususnya buat Inang Munte Buru Tagaol, buat panitia kita semuanya atas kerjasamanya yang baik. Kami selaku penasehat yang ditunjuk mewakili dari Punguan Ama dan Punguan Ina mengucapkan terima kasih banyak. Semoga acara Natal kita pada malam hari ini dapat berjalan dengan baik. Semua kita dapat menyaksikan, dapat melihat inilah Amang Inang Natal Punguan Natal Ama dan Ina HKBP Bincarung pada malam hari ini. Kiranya acara kita ini dapat berkenan di hadapan Tuhan. Dan untuk tahun-tahun yang akan datang, mungkin bisa lebih baik lagi, mungkin bisa lebih meriah lagi, karena ini baru perdana. Terima kasih juga buat anak-anak kami Naposo, remaja, yang sudah turut ambil bagian untuk menjadi tim musik kita pada malam hari ini. Terima kasih juga buat petugas live streaming kita pada malam hari ini. Marilah kita bergembira ria, marilah kita bersuka cita menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus dalam acara malam Natal kita pada malam hari ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kita pada malam hari ini dapat bersuka cita,
dapat bersukaria. Semua ama, ina, anak-anak remaja na poso bulung, terutama buat para orang tua kami lansia. Pada malam hari ini di tempat di gereja kita ini, begitu juga di tempat kita masing-masing yang menyaksikan acara ini di rumah. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Selamat menyaksikan acara Natal kita pada malam hari ini. Horas Madita Salutna. Horas. Tauduti mamuse kata sambutan terakhir Sian Parhalado diwakilkan Ketua Koinonia sekaligus liturgis kita malam ini. Horas. Ola tema perjulo tadok tu amata debata perjenggan basai. Sialasi dot tolong nerohana bohi tamat pungu dia palatit kiot pas perayaan Natal na perjulo ama dot ina. Bolo wingot do di tahun nasalpu tiki lama bain program kerja ni Natal gabunganon. Tama do honok kudo mulate tu amang padita do dengan Parhalado. Alabui masuk programon jalabui terlaksana tiap pala di tikiot. Mulate ma nang dihasadawan ni hita salutna. Sayang get matutu 9 tahun kesehatan on. Sehati sepikir hita nang tu kajuluan ni hari. Kami selaku Dewan Koinonia harap situ tudor hanami dia kapak kobasiota marhite seksi kategorial lam sehati sepikir hita lam tusadana hita lao pemajuan pelayanan dia ka kuriata HKBP bicarungon melate manang dihamu datu otonomi lansia ala parsidot dahamu len hamu matoktong dihami pangajarion asa toktong hami akan oposo lam turing gasna mangulaw na dinggan mabahin na dinggan na umuli so nandidok ni ketua manaking asa saday tatutu diaka arena mangihut so tema dita dia pala dikyon tiop hamu madame tu saluhut na angget matutu dame nasihat Tuhan toktong na mga ramoti hita saluhuna jala mulayon toktong malam ringkas sita dihamu amanami inanami mungkin nasa lelungon merasa holang anggota punguan korjo di punguani nyan salhu na dohita punguan ama nasa ama dot nasa ina termasuk do di punguan ama dang holang di korama jadi mulate madi duhatta suang soni nang dihamu panitia nami naung makkalujahon dia pala dikyon boy terlaksana Natal gabungan nama dotina pos dorohanami bolo tungpe adong nahurang lubi ko boy do dame hita asa dengan nang tujulanon imana bu pasatami siat Dewan Koinonia salinai tapuji tapasanga matuhani marhite nok tubu ibana tu pertibuon talubui ma dihita galuk asang giat dam turinggas na hita maulaw na bartolomona wala teman dihamu yang nakon nami na poso remaja nong dot membantu Natal yama dot ina taingot mamanginang nang penatalina sida marsugut pangidon nami siya Dewan Koinonia ikotong doret tahita salhuna adang holang na poso do remaja na marnatan doho dohita yakena kota wala tema Tuhan Yesus ma nama masu hita saluna kita parade ma rohadot pikirata asa masuk ma hita di ibadah horas mati tapi hutiut ma manginang songod dia acara nong dipatupa walaupun majahuba ali sadokta noon uluy hamuma jahuba marhite las nirauha Raube mahamu tujulona marhite olop-olop boto hamu mawon Jehovah do debata
ibana dona jumadiho kita, jala ibana punah hita, bain bangsona dot biru-biru pinar mahanna. Bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamau liateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Molate ma rohamuna tu ibana. Puji hamuma guarna. Ai pardinggan basaru Jehovah, rodi saleleng-lelengna do asini rohana, jala marsudut-sudut do hasitonganna. Madok molate mahamu tu Jehovah, napatupa haluaon. Marhite haroro ni Kristus tutonga tongata. Alanita puji ma debata. Marhite bukuede nomor 521 ayat 1 dota ayat 3 di ayat 3 laus jongjong mahita. Hite guarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doton di perbadia nama nopa langit dotan on amen. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hataido ubahan nama jadi jaladang adong nang gosada sian nong jadi i na somarhite siani di bagasan hataido hangoluan laos hangoluanido panodang ni hajol maun namar sinodang do panodangi di bagasan na holom alain dang di jakkon na holomi hehe dosada halak sinuru ni debata si Johannes do guarna sedani do ibana ubahen naro asa hadidakkon panodangi anggiat gabe porsia saluhutna marhite sian ibana dang apala ibana panodangi nama katidakkon panodangi do tahe alai nung ngamadok rojo portibion panondang nasitongi nama nondangi nasa joma di portibion hiat do ibana
jalan marhite sian ibana do menjadi pertibion. Hapendang ditada pertibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabendang di jakon akan na di ibana ibana. Alai manang piga nama jakon ibana, tusido di leon huaso, asagabe anak di batana sida, akana porsia di warna, ima akana sotuhu sian udar, manang sian sakap di daging, manang sian sakap di bawah, tung sian di batado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hidahami ma hasangapon nai, ima hasangapon ni anak sasada na sian amai. Gok asiniroha dohot hasitongan martangyang mahita. Alea manami na di Banua Gijang na sombar mula jalan na sombar pasohotan doholong niroham. Jala hodo di bata na manuktong rodi saliling nililing na. Tunga sinirohamdo na pasadaon hami ruas ama. Dohot ruas ina ni huriam HKBP bicarung patupa pesta Natal di Bodarion. Ima lahu makalason ari parningota di hadu tubuh di anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan, tongos jala lehon madihami pasu-pasu las neroha. Dohot pasu-pasu hadameon. Selempahis sama roha dohot terdinami. Patuluson lomo neroham di tonga-tonga ni huriamon. Asa toktong uli akka patsaron nami tujuloon. Salehon magogo mardongan las neroha di hami. Lahu mangula ulaon sigano pare. Urupi jala pargugoy mahami. Majakot Tuhan Yesus Kristus si palua tordinami. Amen. Maredde mahita si buku ede onom ratus walu ayat 4. Tas maju male Turki na perju. Saluhudo di topa de bata, langit, tano, laut, dot, nasa, isina. Di topa do akat suasuanan, pahapanahan, dungi jolma. Salu na imajadi do marhite sian hapestaran, dohot hagogo di debata, di bagasan huasona na badiai. Nuaing tabigema pangatusion nasito, taringot tu panopaon di debata, ima liturgi na parjul. Masa Yuli saluhutna tinopa ni debata, aka dolog dohot rura, aka suan-suanan naruma tarata, saluhutnai patuduhon hinauli ni panopau ni debata, tung naso hadodoan do par binotoanna. Buha do ulaningi, songod dia do di bahan debata manopa nasana adongi, siad dia do di bahan manang alat ni debata lau manopa saluhut nai. Ia panopal na pinatupa ni debata songonon doi, dada marhite-hite alat manang ula-ula debata manopa. Holan marhite hatano sapinggo, sadok molo didok debata jadi, majadi masongon na didok nai. Ido tutu
tung halonga ngado panopaon ni debata aidang sian na adong debata manopa alai sian na so adong alai nasian so adong do gabe adong dang adong naso tarpatupa debata akadia mana tinopa nai nimulana ditopa debata ma langit dohotano ditopa ma muse natiur digot debata ma natiuri arian jalan di bahan debata ma persirangan di natiur sian naholom guar di naholomi ima borngin diari paduahon ditopa debata ma hajak-hajang di persidangan ni aka aek bahan persirangan ni aek tu aek di hari patuluhon ditopa debata ma tano manang darat asa tarida nama hiang jala parpungan ni aka aek di guari laut jadi di patubuh tano ima duhut do suasuanana marparbue tudos sumasamna di hari pawapaton ditopa debata ma panondang ni hajak-hajangan ni langit asa disandangi tanoon di hari palimahon ditopa debata ma akadeke dohot nasa namar hosa akan namar jirir di bagasan aek ro di nasa pidong namar tonga-tonga langit na masibuan masamna di hari ponopon ditopa debata ma jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona bawa dohot boru-boru nasida ditopa asa dirajai sadok tanoon dungi di debata ma sude natinopanai nunga denggan situtu Dungzun ditopa debata nasa na adong meradio doibana tutu sian nasa ulaon panopaon alaidang meredian ibana sian ulaon na terus do debata mangulaon akan nadenggan narikot di ngoluta di pasu-pasu do hita saluhutna tapuji jala tapasanga ma debata naung manopahita doho narikot di hita jala di pasiko do marhite pasu-pasuna di ngoluta amen. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 500 sia pulsada ayat tol. Alai madamu ma manusia itu dosa. Alamanibil nasida sian hatan di debata nama dok. Unang di pangan ho sian padue ni hau akan ada laki asa unang mate ho. Dung di boto debata nunga di pangan nasidai gabelaho ma nasida ruar sian porlak edeni. Tai pehutiut ma leturge na paduao. Masa isonang jala denggaddo inganan ni jolma na parjului di bahit debata di porlak edeni danga dong nahurang sikop do sude di para di debata
di jolma na tinoppa nai. Nuaeng tabege ma mula ni dosa dohot pangunai na tu jolma na parjoloi didok di bibir tai ulok do na paototohon jolmai gabe dibuat jala dipangan si Hawa parbue ni Hawi laos dilehon tu si Adam. Ia parbueni Hawi ima parbueni hau na di parsitongan ni porlaki na soboi jamaon jaladang boi panganon didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Alai tung masai bisu do sibolis mangela-ela jolmai ditudali debata disuan hosibolis maroha diri tu jolmai gabe pia mata namarnida laos dipangan gabe bardosa ma. Alai anggonuai dang adong be songon ulok dohot parbueni hau songon natar surati alai panginona di dosaido di hajol maon sahat tutikion nama bahen uhum ni debata. Ia gobaran di purbaeni hau na di parsitongan ni porlak edeni nuaeng ima hisap-hisap manang hinagiot ni pardagingon na sai tokto mengelau sipatik manang aturan dohot hata ni debata. Alai tanda do parulawani daging ima parmainanon hahodaron pargadombuson hasipelebeguon hadatuon parmusuon parbadaan pangiburuan lesem teal rimas ungut-ungut dot akan asotama di adapan ni bata. Ia gobaran si Hawa nuangon ima akaparupuan manang ina nasojolo marpanukunan si Adam sinoduk nai ati penang pinanu muni debata na sida jalan nunga dia tukon bawai ido ulu di rumah tangga songon Kristus ulu ni huriai dibaheni dang denggan moloso jolo sisukunan lau membuat keputusan di rumah tangga aido bosir hasesega ni keluarga songonido ngolu ni marhuria ikon sukunun jala ni dukon do aka aturan ni huria hobar tulomo ni roha ni debata nang si ada pe merdosa do ai di si mana do si Hawa pulik gabe murah diusipi aka si bolis. Sai toktong ma marsadani roha ama dohotina jala rak mangula asa indada murah di palidak-lidak aka parjahat nalaho manegai parumah tanggaon rap retama ama doho ina doho ianak konna tu gereja asa unang diujuni si polisi. Amin. Parede Mahita siap buku ede nomor 50 ayat 2 Laos Jongjong Mahita. Oh
parningota nari hatu tubuh ni Yesus Kristus bodarion. Jongjong dohita nuang dia dopan di debata lau manopoti dosata. Alani hita pauduk marohata di bagasan serep niroha. Martangi yang nahohom mahita di bagasan rohata be. Ale Tuhan di bata amanami na di beno gijang para siroha doho jala pardinggan basa naro doha minueng tua dopanmu manol soli dot mangido hasisani dosanan ay tung jojo doha walau si hami patikmu marite hata nang pabainan nami alani dosanami tung sotar bain hami do malua sian humu alai asin roham do nahu pangasawon hami unang jujur akka dosanan marpamuati maroham jala sesa masa luhut dosa nami diborngin na badiaun marningot dohami di hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus di bara ni pinahan di Bethlehem ditadik ko ni bana do banua gijang disuluk ko ni bana rupa ni hatuban rotu mopot hami jol mapardosa asa palyona hapedang hukap hami rohan ang pikiran nami gabe parmianan di ibana balik sa tahe hagiot di pertibyon dohot hagiot ni daging nami do na mga rajeroha ng pikiran nami asima roham ala pardosaon dosaon saya sesama dosa nami ala asli ni roham di hami ale Tuhan molahuda hami balgani holongmu marhite-hite na sinurum anakmu Yesus Kristus tu pertibion patut doniani kon mangulu hami di bagasan holong ay nung nga jumoloho makkaholongi hami hape hola diri nami do nahu halongi hami dongan nami laos haluwaon hami jojo do hubayan hami jutrohani dongan nami marhite pangalahon hami ale Tuhan asima roham di hami ala pardosaon saya suruh maton tim nabadia tu bagasan rohanami asa di parbadia hami jadi pargugoi hami mangulahan lomo ni roham saleleng di loas modope mangulu di portibion amen tabi gema baga ni debata taringot tuha sesani dosata ay songonod do holong ni rohan di debata di portibion pola do anak na sasadai di lehon asaw nang mago ganup na portsya di ibana asa hanguluan na salileng-lileng na di ibana hasangapon ma di debata na di gijang amen parede mahita sian bukwede o nomor 105 ayat 3 Amor
Nangpe maragam dalam dibayan sibolisi lahu mangago jolmai. Alai dang di pasobu debata songani masa satu jumna. Ai para sirohago dang do ibana. Alani idi pat baga-baga do lau paluau jolmai siat dosa. Tabegema leturge na patoluha. Anggon ni narohatan yan. Pitor diuhum debatama jolmai salileng-lileng na. Alai nunga mardosa. Alai dang songoni sakap ni rohana. Ay so tardodo holong dot asini rohanai. Dilehon do petiki parasian lao paubahon roha. Songo sitong na mangulu au ni na Jahoba. Tung solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana. Para siroha jala pardengkan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha gudang, dang dibahe tuhita hobartu aka dosata, jala dang dibaloston tuhita hobartu aka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani debata dihita aka namak kabiari ibana. Romahamu tuau asa mangulu tondemuna ninna Jahoba tung surarara dosamuna songon abit bunga hadap-dap botar do bahenokku songon itap nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Songonon do hata di Jahoba nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun jala songon obun na manorop akka dosam sai mula mahotu ahu ai hodo si palua ahu. Ai songono do holong ni rohana mida pertibion pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganu na persea di ibana asa hanguluan na hot ro di saleleng ni leleng na di ibana. Molototong do hita mangolu di bagasan hata ni debata pos marohata saneronganan ni debatado hita lau mangalo hisap-hisap ni daging dohot maninggal hot dosata. Hatong rap mahita majakon si paluai tauka marohata asa bongot rajai di rohata lamar si hohot mahita ubege mangguruhon dohot mangulahon hatana jala dapotan upa mahita di haroronai. Amen. Tapuji Tuhata marede maita sian bukede nomor 62 ayat sada. Lam di patu dua debatado tu jolmai holong dot asini rohana di perbaga do haro ni si palua lahu palua jolmai sian ihot ni si bolis tabegema leturge na pau pator nunga madate rohani bangso paimahon haluan sian debata ay terbuang do bangso Israel alani dosana sahira na ditadiko debatado pakilan nasidai alani
Mai-mai do bangsoi diharoroni Mesias si paluai. Rodo hatami debata tupanirang jisaya mandok apuli hamuma bangsoki nina debata muna. Hata apul-apul madok hamu turoha ni isini Jerusalem. Jala jauhon hamu matu nasida. Nunga marujung paro kilonna. Ai nunga sesa dosanai. Ai nunga di jalo sian tangan ni Jahoba si lopit dua sikat ni saluhut dosana. Rodo hatani debata tu panurirang jesaya mandok. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nagpe rara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Di ari nasa sadai sogot. Uli jalamar mulia tunas ni Jahoba. Gabe huhut uli parbueni tanoi di akan nama luasian Israel. Aindada pikiraku pikiran munai. Jala indada dalan muna akadalaku ninna Jahoba. Tagan di parpiar ni muruku hatu hutabuni hodobo hiku satokin marorpoko. Alai marhite-hite dengan bahasa selelengna hasiaku ho ninna Jahoba si peluaho. Alai anggoho huta Bethlehem Efrata mamek methudoho nian anggotung pola jujuron tuaka huta meribu-ribu di Juda. Hapesian hodo haruan ni nagabe panggogomi ni Israel. Jala akka haruan nasian nahinan. Sian akka ari narobi saliling ni lelengna. Idama gabe-gabe yang masada namar baju. Jala tumubuh sada anak. Jala bahenonna guarna Immanuel hehe maho marsinondang maho Ainaroma panondangmu. Jala hamulion ni Jahoba besar di atasmu. Alani pauli hamuma dalan ni Jahoba patigor hamuma diadaran dalan balobong ni debata. Ikon gohan do nasarura jala parejeto nasa dolok-dolok dot butul-butul jala gabe na hornop na marnak tua jala gabe rura tanggurung ni dolok. Ainu ngatubu dihita sada poso-poso dileot tuhita sada anak papet tua barana do sogot harajao jala bahenonna guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saleling ni lelengna raja hadameon. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gogoni Jahoba marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jahoba de batata jadi maringan manasida ai timbul maibana disi rodiaka ujung ni tanoon. Amen. Marede maitea sia bukede o nomor 100 ayat sada. Oh
jupang tikina hobat tu baga-baga ni debata taringot si palua na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siyan tod di porbadia di huta Bethlehem tabigima liturge na palimaho dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gom-gomanna pamilangan parjolomai uju digomgomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganub tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph dohot si Maria nan siang Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Alasian peparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dinanisina sida gabe maari ni hangolwana. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma, di peakon ma tubagasan panggagatan, ala soadong inganana asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborongin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi dapoton sada suru-suruan manasida dalam arsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suadi matu nasida unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamuna parsaulia sadok bangsoi. Ay nang tubo do di hamu saborginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus tuani. Oma partinada di hamu poso-poso do dapotom muna nabi Norhas piak di panggagatan. Hacit na itutu na tinaw ni si Josepe. Tarlumobi ma si Maria naong gabi-gabian. Alay ikon oloan na sida maparenta ni Kesar. Jala mardalan masay daw, jala maul si tutu si dalanani. Buasa ikon songoni. Ai tohodui hacit alai alo tuhapur seota molo ikosongoni si taonon ni si Joseph do si Maria ai laos di sido sakap hatuaon ni debata di perjalanan na tu Bethlehem ido masa hasasaut ni baga-bagana marhite hatu tubuh ni Yesus Tuhan si palua hita. Sasitong na masay maol do siya tu pikiran jaladang tarjaloroha hape lausongonido di bahen debata dalan na jalahurang tarjaloroha do buasa di inganan nalea hatutubu ni si paluay di bara ni pinahan. Ay songot tibbo ni akalangit siyan tanoon songonido tumibo akadalaku siya dalamunay jala akka pikiraku siyan pikiramunay ninna Jehovah alani unang manigor maralo turohata molope songoni dalan di baen debata. Nang di pardalanan ni ngulutaupe molo masa pangujunan dohot parukilon unang pitor madele atik dalan ni debatadoi lau mabaen hasonangan dihita tapuji ma guarna namar muliai amen. Tabigima ede puji-pujian sian kor ina.
Pangiduhami dohot hormat asa maju maju jolo nalao pagalakon lilin. Wakili Dewan Diakoni. Laos Jongjong Mahita Saluna. Budul ma ham.
dung mamuka seorang Tuhan Yesus di pertibion lemma godang maibana jala tulus diula ulaon hamesia sonnai gabe pelian nabadia do ibana bahen tubus ni saduk dosa ima holong di debata naso halupuan atong tabaritahon magwa ni Kristus Yesus dilihat pertibion tu saluhut jolma porsea tu ibana tabegema liturgi ragam bahasa. Yohanes 2 ayat 10 bahasa Simalungun aisonon do holong ni uhur ni naibata bani dunia on pala do anak ni nasasadain iberehon ase ulang mago ganuk na porsea bani tapi ase hagoluhon nasadokah ni bani. Bahasa Timur Fun wis nenonek pahpinan onane talantia in anfe in an mone mestilo henati ale ato nile an falsae neuin kais namleu mes na peni honis na balbal. Bahasa Papua memang tain tanonai oyo opo oi pang nia dunia ia ai karya ni opo ompung rintena asa unang paindan ubayana percaya ni ania tahai binas karanganan na selamat karuo. Bahasa Jawa awidene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake kang putra ontang anting supaya saben wong kang percaya marang panjenengane ojo nganti nemu karusakan nanging duwe nono urip langgeng. Bahasa Sunda karena kacida mika asihna Allah ke alam dunia nepi ka masihkeun putra tunggalna supaya sakur anu percaya ke anjeunna ulah binasa tapi menang lagi hidup nu langgeng hatur nuhun. Bahasa Angkola ake sengoni mah holong ni rohani debata di Portibion jaba di lehon iya anak nia nasasadai aco sude halak na porsaya tusia nada mago tapi maruli di ngolu na manoktong. Dari bahasa Pakpak ai bageun ngo keleng ate debata midah duniaeun dibereukeun ngo anak nasada-sadai asa ulang mago genep si percaya bayi anak kidi tapi asa kengeluhon si aman sumendah bana. Bahasa Karo sebab bagai pengkelengi di bata donieda maka ibre kena anakna si tonggal gelah ula bene ICP si tek ibas iya tapi dat kegeluhan si rasa lalap. Bahasa Bali santukan kade asapunaki ageng si pasucen ida sanghyang ida wasya marep sim jagata janton ida mai cayang putran ida ne santunggal mangde asing-asing anek sane perceng ring ida sampunang katiben pati nageng mulai urip langgeng. Di dalam bahasa Batak Toba ai songonondo holong ni rohani debata di Portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganup akana porsea di ibana asa hangoluan na saleleng-leleng na di ibana. Bahasa Inggris For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believed in him should not perish, but have everlasting life. Yang artinya, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin.
Tabigima gabungan ama dohot ina.
Mari dimeditasi buku D 602 ayat 1. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amatta dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Tabe lasiroha madihita di pesta Natal di Bagasan Bodarion di hamu amanami nanami ruas ama dohot ruas ina HKBP Bincaro dohot sudema naro di Bagas Coroon. Selamat Hari Natal Madihita. Tajaloma Jamita Barita Nauli Ojahan ni pesta Natal tadi Bagasa Bodarion. Hobar tu tema naung taririt jala tapiliti imana tersurat di Roma bidu 12 ayat 10 lalu bagian A. Songonomma didok disi. Tiop hamuma dame maradopon halak saluhutna. Upangido ma rakmat jaha johita 2 tulu ya. Songonomma didok di hata Indonesia. Sedapat-dapatnya kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Hurian itu hatta namar pesta Natal di Bagasan Bodarion. Songod dia dohina argani dame di halak Batak dohot di halak Kristen. Khusus nahita nagabi ruas di Huria HKBP nadong di Bincarongol. Adong go hatarina tua-tua madok songonol. Met bulung ni jior. Metado bulung ni bane-bane. Tikos do sibuan tigor alai tumikosado sibuan dame. Hurian itu hatta nahina holongan. Nunga adong toropsian halak Batak na barani mangkritisi taringut tu tudos-tudos manang upasa sinakingani. Alane jok di sinaki tikos do sibuan tigor alai tumikosan sibuan dame. Roma hatanina deba na mengkritisi imad dok songonon. Berarti halak Batak na piting mardame. Lo madisi sahala petaho. Suhar petaho na masa asal mamardame. Digoi dongan na didok ma. Moladong na hurang, moladong na sala. Toy ma asal mamardame. Uluhum ma nang pehurang tikko si diroham. Romuse padapot na mengkritisi upasa sinakiring didok songonon. Bah tole petaho salah petaho asal ma mardame.
Hamunak kodongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Maniup dame maradopon halak saluhutna. Buado tahe bainota. Mangihuton upamani halak batakido hita madang upasa sinaking manang na perlu do bainota pertimbangan sian suara ni halak na mengkritisi sinaking tikos do sibuan tigor alai tumikosan sibuan dame ido tudos sinakingani hurian itu hatta nahina holongan tabering mah gudek kido persoalan di ngulun dakola persoalan di rumah tangga dari dia kapar taroboa pe buido terjadi ka persoalan alan itu adung ko sada marga nomor selisih di pertaroboan hamido siakangan daung hamido inna lasso marsiatoan ala memang dampak ta sejarah molo akataringo tu tarobo biasana tradisi lisan do opung nami madok songonon ngotok mana sada madokon opung nami pe songonon do idokon salah do idok pungunain jadi buido dang marsiatoan halak alani persoalan ni tarobo buido dang marsiatoa kalak dot alani akka na asi buido dang marsiatoa kalak alani si pangano buido dang marsiatoa kalak alani pakuling buido dang marsiatoa kalak alani akka tujuan do na asi marpesta natal lohita budarion ruas ama dot ruas ina buado tutu semangat talaho maniop dame hamuna kadongan au sangat setuju do molo piadong na mengkritisi taringot tu upasa sinakingani alai lubi gumudang ko manfaat na molo tahanguluhon sinakingani nangpe si pata ate gabi adok pamikiro ni madokon si mahita salah petaho da peting dame inna kan alai lebih setuju doau dope taringot tu padohan met bulung ni jior metan bulung ni bane tikos do sibuan tigor alai tu mikosan sibuan dame ay molo marsibuat tikos na do jolmaon builu gabi gaor songon marga sinakingani naso marsi pakulingan marsi bay punguan nabi edi punguan nami pe adong go songoni gabi adong siturus A adong siturus B ninna hamuna kadongan nahina holongan di bagasan guarni Yesus Kristus songonido hea halak na berkendaraan di huton ibana do aturan tikos siet do ibana na berkendaraan memakai perlengkapan jala berjalan di jalur sebelah kiri alaya dong ma sada kendaraan rosia julu gede-gedeun baru teh amanginang ngagade-gadeo kita mana berkendaraan on marsepeda motor maita aleng harusnya juluan gade-gadeon dohonot tado au sitong do au baru teh sitong do hita ngamamake perlengkapan nggak berjalan hita sesuai aturan di sebelah kiri alaya la gade-gadeo rusya julu neng mangalau sidongan na di juluna bado molota partahato tikos tadi si hasit tongatta boido pitor hato do hita tu bano gincangkan dedu teh terjadi matong tabrakan alai molotarem do sawotik mengalah hita sampai madebu tu beram hita na pitik selamat wado ido nadingkan jadi asa Jepang hadameoni gudanggo amanginang si guru honotta asa Jepang hadameoni asa dapot hadameoni gudangdo si guru honotta husuk kumajo hita taringot tu dameon manang taringot tu hadameonon mangihutok kamu dame manang hadameoni apakah itu sebuah hak atau kewajiban atau
tanggung jawab. Dang nalahu belajar PPKN manang PMP hita teh. Alai asa neng alakan gudang si guru honot tataringot tu hadamionon. Asa dapot asa Jepang. Bu adu teh hadamionon. Hak do hadamioni manang na kewajiban doi. Manang na tanggung jawab doi. Ngama torasi tadi hak Kristen otta. Om masih guru honotta. Asa borhak siak kesadaran hita dohot siap pangatusion na takas sinakingani. Ale molau madok. Jala molau mangatusi. Dohot makaporsiai. Hadameon mulai dok maniup dame. Ini bukan kewajiban, tapi ini adalah tanggung jawab dan hak kita. Semua orang Kristen punya hak untuk mendapatkan, memiliki kedamaian dalam hidupnya, tetapi semua orang Kristen punya tanggung jawab supaya kedamaian itu bisa terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi kau berhak sianido hita. Berhak doha KBP Bincarung di Bagasan Dame, berhak. Alai kau bertanggung jawab doha KBP Bincarung, ruas ama ruas ina, lau menjaga hadameoni. Jadi dang soal perkara ikut tikos sudi, alai buado asa Jepang hadameoni. Buido nati kosi perjuak konota, alai tabereng mamudara na buado. Songon na berkendara sinak kening. Disinilah kita membutuhkan hikmat. Bukan berarti kita harus tutup mata terhadap apa yang benar. Kebenaran juga perjuangan kita sebagai anak Tuhan. Kekudusan juga perjuangan kita sebagai anak-anak Tuhan. Alai hadameope, hak taduk tanggung jawab tadui. Lao mengulahon dohot menghadirkan kedamaian. Hurian itu hatana hina holongan adonggo dua kata taringot tu hadameonon. Sian perjanjian lama di dok sian kata shalom. Nah dilapati damai sejahtera. Jadi mulai dok sianon shalom bagi kita lapatanna damai madi kita. Mulai di bahasa perjanjian baru sian kata Irene. Karena saya dong do halak namar guar si Irene, Iren. Manang Irene juga membicarakan tentang kedamaian. Adong sahalak penulis buku namar goar Hayden Robinson. Di surah Iba nama sada buku na berjudul Salt and Light, Sira dohot panodam. Tentu sahalak Kristen do amat tau. Alai taringot tu hadameoni di bukune di surat Tonibana songonon. Tak akan ada damai di antara negara jika tak ada damai di negara. Beruta simak kok. Tak akan ada damai di antara negara. Mulai dong negara. Di antara negara tidak akan ada damai jika kedamaian itu tak ada di negara. Mengunjuk kepada satu negara. Alai lanjut nih dok ibana sono. Tak akan ada damai di dalam negara jika tak ada damai di dalam orang-orangnya. Maksudnya dia kependuduki. Dan mukis ada negara mardame. Molodang adong rohadame hadameo diakan jol manamia di bagasan negara. Molo tahu hono nang dingoluta songon halak Kristek kita dipungatta di huriatta. Dan mungkin adong dame di HKBP Bincarung. Molodang adong hadameo di rohan ya karuas. Hidup. Alani songon halak Kristek kita. Apostel Paulus do pasato jamitano tuhita. Asa tatiup dame maredup pun saluhut halak saluhutna. Di bagas separnguluton pasti gudang do aka persoalan, gudang do aka hamolon. Nah mungkin tak adopi. Dakolad secara personal, boido secara persekutuan dapat jala Jepang aka persoalani. Hurian itu hata na hina holongan. Rap dohita di son ma parsita sa Jepang hadameoni. Alebohado sa Jepang hadameoni di hita. Nah di bagasan kesimpulanna di doksi Hayden Robinson ima songonon.
Tak akan ada damai dalam diri orang-orang jika orang-orangnya tidak menyerahkan hidupnya ke tangan si Raja Damai. Ima kesimpulan nibana. Lapatanna asa Jepang dame diganup halak di diriku di dirimuna, berarti ikon pasahatot tado dirita tu tangan ni Raja si Pardamei. Namar pesta Natal lo hita sonari. Marningot hatu tubuh ni Yesus. Ise do Yesus si Raja si Pardame do ibana. Jadi moloro hita di son mar Natal. Berarti narodo hita songon halak majus. Naromar sobba tu Yesus si. Do pasahat tu dirina do narong di bana. Alani bulus mahita pasahat tu dirita. Tu Yesus Raja si Pardame asa Jepang hadameoni dihita. Alai dang sesederhana ya kamanginang. Rodo rasian hatani di badonga madok. Ai ganuk marminggu amang roau. Hupasaha do nguluku. Alai sejupang gojuk di roha san dari lebung. Dohot sian senakana asing. Dijabu di pardalan do nasing. Bui doi. Alalita sederhana ho mamuse. Selain menyerahkan diri kita kepada Raja Damai itu, sebagai anak-anak Tuhan, asa Jepang damai dihita. Beta, dapar culu, mari kita berusaha memahami masalah-masalah dalam kehidupan kita. Alana persoalan dujuk-juk, naboi menghilangkan rasa kedamaian itu. Sitik saotik di sana lani hata bui do, dang sejahtera iba. Gabi dongkol doh nasing, bui de songoni. Alai, hamu akadongan. Marilah yang pertama supaya kita menemukan damai sejahtera dalam kehidupan kita. Mari kita berusaha untuk memahami masalah-masalah dalam kehidupan kita. Cara kita memahami masalah itu penting. Molodang sanggup kita memahami akan persoalan-persoalan yang terjadi di sodoh kita juk kehilangan kedamaian. Contoh mate musim bulan wae Piala Dunia marbola mak si Ronaldo do si Messi misalnya talu mana sada memang balana taluon aka pendukung na budo marbeda lah niyo songonima masa pembalap motor GP ate alamar si senggolan do hati hai figur na terkenal antara si Rossi do si Marquez do pendukung do pewe do marbeda bahasa. Kenapa bisa itu terjadi? Karena dia tidak sanggup untuk memahami masalah itu. Jadi cara kita memahami masalah, kita harus mengelola masalah itu. Terlebih mengelola hati kita. Supaya jangan kita ambil semua masalah yang di sana menjadi masalah kita. Kapan kita dalam damai? Oh, namar soalinang alai dang ikon anggapok sudah persoalan migai persoalaku. Molo tangis kodoh tahu tangis. Di sodoh kita perlu mengelola masalah. Asa unang gawi marbada hita, unang gawi marsoal hita, unang gawi kehilangan damai hita di bagasan ngelutta. Jangan kita buat masalah orang lain itu menjadi masalah kita sendiri. Molo asa gawi si pardame hita, dang iko perlu masuk sebagas-bagas natu persoalan ini. Molo gawi masuk do hita, ulu mah hita gawi pro. Ulu mahita gabi kontra dot lan nasingi alani do kon berada do hita di pihak yang netral. Ada kalanya kita berada di pihak yang netral, peduli ya peduli, tapi jangan berpihak kepada masalah itu sendiri supaya kita jangan kehilangan kedamaian. Jadi harus ngoni sada masalah manuhor tolor mai bane suruh natai tu Indomaret torjo tolorinna tu hormat tong saat dijebut tor digoreng naton dipocau opat tulu busuk tolori ayam mama aduh palaman or tolor peso di botoho dan gue pilih tomuin na buah amat na terarak mahatani natai do persoalan sipatu pediukit HP tolor do persoalan na pada waktu do persoalan ni baju pediukit do persoalan ni hepeng pediukit sudah diukit ujung nggak gawe buah ama kaur nasida merbeda panirang nirangon
do nasi. Mereka tidak mampu mengelola dan memahami masalah. Jadi molo masalah ni sipatu mata bahas. Jadi molo masalah tolor do tolor mata bahas. Molo masalah si panganod do nahurang tabu i mata bahas. Unang rarat tuna asing. Buido gabi kehilangan damai sejahtera hita di ngulut talani. Hamu nak kadongan napa dua na sajuk pang damai. Mari kita membangun komunikasi yang baik. Komunikasi. Aina kamis komunikasi do sipatan na jut mabain persoalan. Alamis komunikasi. Jadi supaya terjadi kedamaian itu di tengah-tengah persekutuan kita sebagai anak-anak Tuhan. Terbangun ma komunikasi. Di bagasan komunikasi boy taboto perasaan nidongatta. Boy taboto nanirohan nidongatta. Boy do pamanganon salah pilih makatahon aleng boy rohan songoni. Yung bigin na king songon na madoy hatamida eda. Ay memang na songoni do nahula pati hami songonon nak kini. Ada songon yoro aku bah. Tuh songonod do ina. Tapi na silap do tersulat di salah ikau nai makatahon sakababahata. Manang mungkin dia sedang ada masalah yang lain sehingga dia dalam pikiran kita keterlaluan mengucapkan sesuatu. Buidui. Jadi di dalam semuanya itu mari kita bangun komunikasi. Ahadwalana. Dia do bocirna ke buidui. Asa Jepang hadameon. Na patuluhon hamudak kadongan asa Jepang hadameon. Rikok do hita memiliki tenggang rasa. Ado tenggang rasa teh. Makilalahon na hinalalani dongata. Ido tenggang rasa. Tenggang rasa martetangga perikok do. Atik buhana sadingdiko sadingding satu tembok kamu hidup bersama dengan tetanggamu. Ngai bigeho di tetanggami sebulan. Nah, ayo makan kita sama-sama. Jadi ngai bigi hotong di sedoki di bari-bari jabumina sadingding do hoto lau mangan na manasida. Jalan ngahera sai martangiang. Berarti nggak sedang dipohuli bibi si panganonna. Alai ipaguguho maho suara di batu mu di jabum. Hoha kok komuse. Senimu. Buado songoni. Ai bui do gabe muta-muta na ibariban. Molo disangaja. Ima molo dangarong tenggang rasa. Jadi riko dosa juk panghadamioni kita memiliki semangat itu. Tenggang rasa buado makilalahon. Nah ini lalani dongaku. Dungi om marana parpudi. Asa juk panghadamion ikan waronggo. Sipatta manang sikap na saling menghargai. Kalaupun itu tidak ketemu dari antara saudara-saudara kita, seolah-olah kita kurang dihargai, tetapi marilah kita bangun dalam diri kita. Kita menghargai siapapun. Kita menghargai saudara kita menghargai keluarga kita, anak kita, istri kita, suami kita. Menghargai, cara kita menghargai dia, jangan kita ukur dari jabatannya atau apa yang pernah dilakukannya, apa yang pernah diperbuatnya, tapi pandanglah saudaramu itu. Molo dihuria bereng maibana natinopani debata adoi. Jala dongam modoi nani leon ni debata. Unang itor diripiho ala nibana dosega au, unang itor songoni. Kita buang pikiran negatif. Karena kata-katanya saya menjadi menderita. Unang songoni. Mari kita memiliki sikap menghargai. Amu piak kamanginang. Bolu dice budang diarkahon amat tai hobado. Wado hamu kamang bolu dice budang diarkahon inatai. Hola tiki bulan muda baru mangaleu gaji hepeng doa sayarga hoko. Wado perasamu. Buido malengleng hati-hati. Ulu pindah ke lain hati. Dibereng inat tanah gulap buhina. Dibereng inat tani halak gabis minar buhina. Alaniaha alana hurang sikap menghargai. Sasitongna gudang naneng si guru honota. Ala di pesta Natal bodarion. Tatiuk ma songona ni jami taon. Naeng mahita saluhut na maniup dame di bagasang ngulutta maradupon saluhut tala. Takelola mak persoalan. Nah terjadi, nah adong di bagasan ngulut tabi baik dia kapar sauran. Memang hidup ini pasti memiliki dinamika.
molo merapok pe adong do dinamika ni parrapoton, molo mangap pe si patadong go dinamika ni na parmanganon, isan makusap tadi melezat mangan alaison kalam adong ko nasongoni di dia pe di pakatayop pe beda do di menamika ni nama kataya alak bata do alak Sunda te, beda do di menamika ni nama kataya alak timur do alak Jawa. Alani kita perlu belajar banyak dalam kehidupan kita, tetapi terutama kita harus mempersiapkan diri kita menerima Raja si Pardamai. Alani say Jesus ma nata jalo di bagasang ulutta, jala say tu Jesus ma nata bain nasa si bainota termasuk natal tahun asamar sangap guarni di bata hitape gabi mangulumian di bagasan hadameoni molo tatiup Jesus. Alani Jesus doau jala ahape huula tuibana do nanang si bainokku molo songoni tunghurang pe pangargahon ni halak tuhita manang respon na baik sian na dilabung tay maradupok kita anggo hita tetak ma boy mangulahon na rin gani sopola gabi tercemar, sopola gabi segay ko parsaurata, sopola kon gabi sega keluargata. Alani molo pegudang ka persoalan sotung di baik ko ngulum gabi medan persoalan, sotung di baik ko keluargam gabi medan persoalan, molilo medan peperangan baisi mamargurasa sudi songonido nang hita namar huria sotung tabain gereja tahun gabi medan persoalan. Tetapi marilah kita belajar berpegang pada Yesus Kristus, tatiup madame ay tatiup ma Jesus ay ibana do Raja si Pardame na mangalehon dame dihita. Amin martang yang mahita. Tuhan mauliate madiho dipakulingi hatam menabadiai hami di bagasa bodarion tatap mahami di tonga-tonga ni huriamon di huriam name met HKBP bincarongon na mangarade diri di tonga-tonga ni luat di tonga-tonga ni ngananon asa gabi huria sitidangi hami namar panidangiyok kami di bagasan akka parsauran nadinggan dohot di bagasan hajong-jongan nami na mangulahon nadinggan di tonga-tonga ni huriamon. Ali Tuhan paso-paso makama nami na nami ruas ni huriamon asa toktong nasida di bagasan las ni roha nasyakui lao mangulahon na salomo ni roham. Ali Tuhan saat di homa ngulu nami keluarga nami say dami nasyat Jesus na hupes taho kami di bagasa budarion songgop di ngulu nami ganu marsada-sada songon edde ni suru-suruani na mangedehon hadameon dame di portibi. Tuhan moliate mariho jalo matang yang nami mangasahon guarmu na badi Jesus Kristus Raja si Pardame di ngulu nami. Amin. Ta puji matuhata marhite edeta nomor 577 bagian B hut mahita papungo pilihan. Kristus
Jongjong Mahita ayat dulu. Paritahon di dolo dirura di sude inganan paritahon di dolo nang tudu Kristus di borhos dolu hata di panggagatani di Batama namina di Banua Kicang. Hodo harorani saluhut seleho-lehon nadinggan dohot nasau libasa na mauliutus. Hu pasahat tamima sian na neleho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di julom. Paso-paso may jala ramuti. Asa hu parasia kami pilihanon. Pati bulon harajommu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Gudang ni seleho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita. Martangyang di bagasan tangyang. Alea manami. Alea manami na di Banua Gicang. Saya pinarbadia maguan. Saya roh maharaja. Saya saut malomo ni roham di Balotongon. Lehormatu hami sadarion hawaluan siap hari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan nomor dosa Tuhan unak kami tuh panguncunan palua mahanisan pangago akhirona punah harajau dot hagun rudi hasangapam salini amin jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan di bata asini roha madihamu dohot dame nasian di bata mata dohot holong ni roha nasian ama dohot parsauran nang haluan nasiat tod di parbadia ima madongani dohot mamasu-masu hamu saluhutna amin. Amin. Tajalang bima kanila bungta tadok ma selamat hari Natal dia kadong atta. Selamat hari Natal. Pinanggido bolo boy lilin boy mamuseng di papungu asadong paket tamat sugut. Selamat Natal buat Ama Ina Huriata. Unang majoloi Victor Mulak Amanginang alarong dope acara selanjutnya. Nanaing sipatu pauta di acara Natal Ama Ina di Boronginon, termasuk ada beberapa vokal grup dari sektor 1, vokal solo dari Sabrina Reta Gultom, vokal solo dari Nyonya Stinjak Beruna Hampun, duet
Amang Sintua LD Pasaribu, Boru Mahodim, vokal solo Nyonya Simanjuntak, Boru Sedabutar, dan terakhir vokal grup dari sektor 2. Untuk pemusik Amang Tambunan, Bapak Willy, untuk bisa hadir ke depan biar kita lanjut untuk di Varia Natal. Untuk Amang Inang jangan langsung pulang dulu, kita ada makan malam hari ini, malam ini. Nanti pas saat menyaksikan Varia kita boleh sembari makan di dalam ruangan ini. Untuk Amang Inang boleh duduk dengan tenang biar dibagikan konsumsi oleh panitia. Untuk itu siap-siap vokal grup, vokal solo yang sudah mendaftarkan diri. Untuk Amang Inang biar duduk tenang dulu, jangan langsung pulang. Makanan akan segera dibagikan. Untuk Amang Pendeta boleh berdoa dulu, berdoa makan. Amang Pendeta Panjaitan boleh ke depan Amang untuk berdoa makan. Amang Inang yang ada di luar masuk dulu ke dalam biar langsung dimulai makan malam kita. Untuk sesi konsumsi boleh dibagikan dulu sebelum makan, nanti ada berdoa dulu ya, yang dibagikan dulu makanannya. Untuk di depan, tolong pemandu lagu, pemain musik di depan boleh di sesi konsumsi. Untuk Amang Pendeta Panjaitan, Amang biar kita makan malam sudah dibagikan konsumsi. Untuk doa makan Amang tolong di untuk sesi konsumsi sudah kebagian semua? Makanan sudah kebagian, di konsistori sudah? Untuk konsistori sesi konsumsi tolong dibagikan untuk di konsistori Amang Sintua. Ngabo kita martangiang ada orang semartangiak kita raati perjulo donon namiro Oma Natal ni ama ina dung 10 tahun ra dakya bihamuna parsidoho marnatalati itonga-tonga ni huriata jala las disidora dohono tu kita tahangoluhom ma ima akaliturgitai unang gabi holan nama dokok kita aladang tahangoluhon napadua hon hobartu na dokon jambita nakinyan Natal unang kehilangan makna damai sejahtera
iko mardame do namar natal daw siya nakapargulu-guluton jala molmar natal halak lam serek marohana ay haserepon na dipatguru ni Tuhata Jesus Kristus do uban na rotong atongan ni portibyo nati jala pos do rohata ama do tinahaka wincarong akan menyongsong 2023 dengan tahun profesionalisme dan sentralisasi keuangan AKBP ibagasan namardame marlas niroha makilalahon naidokonna ima solidaritas tua kadongan nati ulahon bagiamu luas mahalak mangulau bagianna ido asa jupak kadamion unang tacapuri urusan ni halak jala di sima hitara ngaboi seksi konsumsi nga cukup bedahan ngadapok besude asa tapahohom unang martangiyak kita HP say mardalani do PAK na magbagi ngadapok tak besude asa tapahudul ma nama bagi tapaso majustokin ate nama bagi aku amang sitanggang inang borsi rait mama muti pahudul majustokin nang asa martangiak kita unang gabi ngaling-ngalian non idahan ni halak nong ditiok martangiak kita Tuhan debata amanami namarhabang sa di panogijang naung apara dibagas sadarion diloso ali Tuhan amadot ina ni tonga-tonga ni huriam makalason parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus tonga-tonga ni portibion songotada parbuen ni holong ni ruham nama cebalga tu jolma pardosa jolma nagale na orbuk nagea naung tinorua do hamil Tuhan saluhutna alai ala asido tolong ni roham dilokko do tutuale Tuhan anakmu Tuhan Yesus Kristus rotu tonga-tonga ni portibion tubuh di baran ni pinahan na di Bethlehem tubuh di tonga-tonga ni akka haprosuhon asa marhitetisyele Tuhan di tubuh so saluhutna jolma le Tuhan langsung ni matutuale Tuhan marhiti-hiti acara perayaan Natal ama ina di tonga-tongan huriam nungahu atidako kami nungahu baritau kami marhiti-hiti akal liturgi nami ima le Tuhan songo dia le Tuhan digil hosia tonga-tongan ngulu nami asa songon aka halak parrohasia timur ya le Tuhan orang majus gabi sudi hami tutu le Tuhan mamake parbinotoan nami mamake sinarangan nami lau pasahat toni gabi pilihan na mangolu tu adopamu lau padimu kuriam songon aka permahan aka na adong di ladang epratali Tuhan sigop nasile Tuhan lahu manadikon nang aka pinarman nasida lau marsoba tuhuali Tuhan asa una kapuguson nami unang nang arta nami Tuhan mangabati hami lau marsoba tu adopamu alai mamora marpogos pehamil Tuhan hipas manang marsahit pehami totong do hamil Tuhan ikut sigop lahu marsoba tu adopan ni Yesus Kristus Tuhan jala si palua portibion songon aka na totong ali Tuhan mangaleho rohana sida langsung ali Tuhan si Maria do si Joseph ditadikon nasida li Tuhan nang kepentingan nasida hadirion nasida berani ali Tuhan nasida menanggung resiko asa boleh Tuhan nasida patulus sosakap oleh Tuhan molotung pele Tuhan bodoh oleh Tuhan nasida dipasiring sia tonga-tonga ni keluarga alai asal matulus sakap oleh Tuhan tonga-tonga ni ngulu nasida gabi dapota dami matutu oleh Tuhan pertibion ido na dipengoto di bagasa kulmin ngulu nami abolokono nami matutu oleh Tuhan roha diri nasa mangaluli hasangapon nami sabing gabi nang perduli hami Tuhan kadongan nami dang merasa hamil Tuhan di keberadaan ya kadungan nami alani ya Tuhan rohai marsoba toropamu
asal leo maton turbadia mangula di bagasa rohanami asal hutna ruas ni huriam parhaladu ni huriam dia kawi pincarong oleh Tuhan mamukan amardota oleh Tuhan laho marnata oleh Tuhan nang malam jakonon nami oleh Tuhan jala ulaunon nami sudia kapersoron nami di bagasa dame nama korho dame oleh Tuhan asa utiap pami madame nang binoam beritong atongan di pertipion gabi si buat dame hami tuaka parsora tuaka dongan nami nang di bagasa na basop oleh Tuhan ada orang surti hami tu parian nata oleh Tuhan naik kami jumolo marsi pangano sinumon atong tupak pasu-pasu maun makon roh hai pasundot gugon naik bari patang nami jala homat oleh Tuhan namang olah sami manguduti aka persoron nami di bagasan dame dotelas ni roha marsanga maguarmu jala marlas ni roha mahami tutu oleh Tuhan marsaulio pasu-pasum mangason konakmu Tuhan Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho amin. Masih titik masih gopak golang-golang pangrahut na molotung ipe narta partupa huriata songod dalalas ni rohata segudang ma pinasuna Marjo Mukmaita. Tolong di yang di belakang Amang pintunya ditutup kembali. Nanti biar gak terlalu berisik ke tetangga kita. Pintu tolong ditutup kembali. Selamat menikmati makanan yang telah disediakan oleh panitia. Nanti habis makan boleh cepat-cepat siap-siap yang sudah kita tentukan untuk penampilan di Varia. Nanti habis ini Inang Nyonya Simanjuntak baru sudah putar, boleh tampil ke depan sembari menikmati makanan. Kita isi dari kesiapan. Nyonya sudah putar, Nyonya Simanjuntak baru sudah putar. Ada? Oke. Sektor 1 belum siap ya, masih makan. Jadi daripada nggak ada yang mengisi. Oke, nah. Sembari menikmati hidangan makan dari panitia, kita tampilkan Inang Nyonya Simanjuntak Boru Sida Butar. Silakan. Sejak langkah awal perjalanan hidup
ku latih Tuhan. Ku dengar derap langkah datang mendekat, kau panggil namaku. Kau angkat seluruh bebanku yang menindih berat di pundakku. Kau bawa aku keluar dari jalan yang penuh onak dan duri. Tapak-tapak kakimu berlumuran darah, engkau menggendongku. Hingga di saat ini gemar mata memanggil ku Tuhan. Kan ku awali hidup baru di tahun baru ya Tuhan Yesus. Pimpin aku ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu dekat di jalan-Mu Tuhan, dan aku tak tersesat. Hingga di saat ini gemar mata memanggil ku Tuhan. Kan ku awali hidup baru di tahun baru ya Tuhan Yesus. Pimpin aku ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu dekat di jalan-Mu Tuhan, dan aku tak tersesat. Selamat datang Kau penebusku. Selamat bagimu Kau Rajaku. Selamat datang Kau penebusku. Selamat bagimu Kau Rajaku. Tepuk tangan buat Nyonya Simanjuntak. Baru sudah putar ya tadi toh ya. Oke, luar biasa. Ini calon-calon guru kor ini kayaknya. Yang penting harus rajin ke kor ini Inang ya. Kalau udah tampil di Bincarong harus rajin jadi kor ini atau kor ama ya. Ini ada handphone dari tadi pagi yang merasa memiliki handphone ini. Dari Kak Wati tadi katanya. Nah,
Siapa tadi namanya di sini? Mama Elipson Marpaung. Elipson Marpaung. Benar? Elipson Marpaung benar? Oke. Sektor 1 gimana? Sudah siap? Vokal grup? Sudah siap? Masih makan? Oke, tepuk tangan buat sektor 1, vokal grup dari sektor 1. Di atas. Ya, pakai. Tapi jangan jauh kali. Jangan jauh kali nih. Bukan jangan jauh kali. Kan kami nggak satu-satu mic-nya. Udah pas lain suara sampaikan Harus dekat. ini juga ada Tes. Oke, Yose udah siap? Tepuk tangan sekali lagi dari sektor 1. Habis ini siap-siap Sabrina Reta Gultom sama bapaknya. Oke, mulai. Telah lahir
Iya, tepuk tangan sekali lagi ibu-ibu dari sektor 1 yang luar biasa, yang cetar membahana katanya. Iya, kita tampilkan lagi penampilan selanjutnya dari Sabrina Reta Gultom. Iya, tepuk tangan kita buat Sabrina. Tepuk tangan. Seribu lilin nyala
madu. Terima kasih. Iya. Mauliate. Sekarang kita tampilkan lagi vokal grup. Ayo, vokal solo dari Nyonya Sitinjak Boru Nahampun. Itu grup, vokal grup, trio. Oke, silakan. Oh, ini dari sektor 3. Oke. Ini dikirim ke sesi acara vokal solo dari Nyonya Sitinjak Boru Nahampun. Oh, sekarang jadi berubah jadi vokal grup. Oke, silakan Inang, maju. Maju, jangan malu-malu. Iya, ternyata vokal grup dari sektor 3. Ya, ibu-ibu cetar membahana. Silakan Enang. Tapahatop. Dangalai hagogo oki, pakai musik katanya. Langsung pakai musik. Dangalai ni hagogo on.
Iya, tepuk tangan buat sektor 3. Ya. Dengan Lai, siapa tadi? Marga apa, Lai? Iya, Marga Siagian. Ini calon tenor 1 nih, Amang Ketua. Mana Ketua Amat tadi? Ini harus diri tenor 1 ya. Oke. Mau lihat ya, Amang Siagian. Sekarang kita tampilkan lagi penampilan dari Bang LD Pasaribu sama Kak Boru Mahodim diiringi oleh Tiara. Kalau ada yang tahu lagu ini silakan boleh ikut bernyanyi. Judul lagunya Natal Dalam Duka. Aku pakai ini. Kamu jangan deketin pakai ini. Ini aja. Jangan terlalu kencang. NTT. Tes. Tepuk tangan buat keluarga LD Pasaribu Boru Mahodim. Habis ini vokal grup sektor 2 siap-siap. Tertahan selalu menetes, iringi doaku. Badai terus mengamuk, aku tak berdaya. Terdengar kabar kedatanganmu, Tuhan Roh Kudus, Sang Penebus yang menangkan seisi dunia yang hampir binasa. Natal kini telah datang lagi. Engkau lahir membawa damai hati. Rayakan tanpa orang terkasih. Tahun akan berganti, pergi dengan berjuta kisah sedih. Kuatkanlah iman percayaku, biar ada damai di tahun yang baru. 1 Petrus 5 ayat 7. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya. Sebab dialah yang punya.
muliakan tanpa orang terkasih. Tuhan, tahun akan berganti. Kau pergi berjuanglah sedih. Kuatkanlah iman percayaku, biar ada damai di tahun yang baru. Kuatkanlah iman percayaku, biar ada damai di tahun yang baru. Terima kasih, selamat Natal, damai sejahtera buat kita semuanya. Tuhan Terima memberkati. kasih dari keluarga Amang LD Pasaribu. Sekarang kita lanjutkan dari sektor 2. Ada sektor 2-nya? Atau lanjut dengan Mama Willy? Ada sektor 2? Oke, maju-maju, jangan malu-malu. Ya, cepat-cepat. Kamu di tengah.
Iya, tepuk tangan sekali lagi buat sektor 2. Ngahera nesinggi pade. Coba satu lagu dari panitia. Podo Rajaku. Tepuk tangan dong buat saya. Di Parmahat Tuhani do parngolu oki di paroro Tuhani do parton di oki tung macai basa
dosaki Mauliate. Selamat Natal dan Tahun Baru. Tahun Baru masih lama ya. Masih ada lagi yang mau nyanyi? Iya, Mama Willy. Mau pulang? Berduet. Ayo. Iya. Iya, kalau ada tas yang merasa ketinggalan boleh diambil di depan ya. Iya. Kita tampilkan Mama Willy nih. Artis Bincarung yang tidak asing lagi. Oke, toh. Apa lagunya? Bagi saudara-saudara saya yang tidak bisa pulang kampung, maka lagu ini akan mengingatkan kita kepada orang tua kita untuk bernatal bersama di kampung halaman kita. Teringat Natal waktu bersama di kampung halamanku, terkenang wajah papa mama yang ku kasihi. Bertahun sudah kita tak jumpa, hati ini sangat rindu. Sertailah mereka. Kini satu lagi tahun berganti di hari hidup kita ini. Adakah kita akan bertemu? Adakah Tuhan selangkah saja mau menghampiri pada hidup kita ini? Tuhan, sertailah mereka. Bila ku ingat kembali kasih sayangmu yang telah membesarkan daku, ingin rasanya aku kembali pada manisnya masa kecilku dulu. Oh, Mama, selamat Natal Mama. Papa, selamat Tahun Baru.
kita ini. Adakah kita akan bertemu, adakah Tuhan? Selangkah saja mau menghampiri pada hidup kita ini. Tuhan, sertailah mereka. Bila ku ingat kembali masa kecilku dulu, ingin rasanya ku kembali pada manisnya masa kecilku dulu. Mama, selamat Natal Mama. Papa, selamat Natal Papa. Mama, selamat tahun baru. Papa, selamat tahun baru. Terima kasih Tok. Iya, mungkin ini lagu terakhir dari panitia. Mungkin langsung ditutup Amang Pendeta. Amang Pendeta Storus atau Amang Pendeta Panjaitan boleh. Biar kita tutup, Amang udah selesai. Baiklah, Amang Nyenang, kakak abang semuanya, napa sebelum yang hadir hari ini, karena acara perayaan Natal Ama Ina Kebencarung sudah berjalan dengan baik, biarlah itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan dan mendatangkan damai sejahtera bagi jemaat Kebencarung, bagi keluarga kita pribadi-pribadi, dan juga akan mendatangkan kebahagiaan hidup bersama dengan orang lain. Kita akan tutup, kita berdoa. Kembali kami mengucap syukur kehadirat-Mu ya Tuhan, jika pada hari ini hanya karena kasih setia Tuhan dan pengorbanan Tuhan dalam kehidupan kami, sehingga kami dilayakkan dan dimampukan untuk mengikuti ibadah perayaan Natal Ama Ina Kebencarung, dan kami sudah bersuka cita ya Tuhan memperdengarkan melalui liturgi kami, melalui nyanyian-nyanyian kami, melalui ragam bahasa, di mana melalui ragam bahasa kami juga bersyukur bahwa kasih-Mu tidak terbatas hanya untuk satu suku saja, satu bangsa saja, satu keluarga saja, tetapi Engkau mau menyapa seluruh dunia ini, sehingga seluruh dunia merasakan bahwa kasih-Mu adalah untuk semua manusia, untuk seluruh dunia, sehingga kami juga diingatkan dalam kehidupan kami supaya kami meninggalkan ego kami masing-masing, tetapi kami peduli dengan orang-orang di sekitar kami. Kami mau menjadi pembawa-pembawa damai yang memberitakan kedamaian, membawa kesejukan, kesegaran dalam setiap persekutuan kami. Biarlah kami ya Tuhan menjadi agen-agen pembawa damai di tengah-tengah kehidupan kami, karena ketika kami membawa damai maka kami akan menjadi anak-anak Tuhan, akan mewarisi kerajaan sorga, dan nama-Mu semakin dipermuliakan melalui kegiatan kami.
Bapa sorga, sebentar kami akan berpisah dari tempat ini, tetapi kasih setiamu tidak akan pernah berakhir dalam kehidupan kami, selalu baru tiap pagi ya Tuhan. Oleh karena itu biarlah Engkau yang senantiasa mengantarkan kami ke rumah kami masing-masing dengan damai sejahtera daripadamu, membawa berkat daripadamu ke tengah-tengah keluarga kami, dan besok hari kami bisa berkumpul kembali bersama-sama di tempat ini untuk memuji memuliakan namamu melalui ibadah kebaktian minggu kami. Begitu juga dengan kegiatan Natal Remaja Naposo Hakabincarung yang akan dilaksanakan besok hari tempat ini mulai jam 5 sore ya Tuhan. Biarlah Engkau yang senantiasa memberkati seluruh anak-anak remaja Naposo Pulung beserta dengan orang tua dan juga tamu undangan mereka, supaya tiba dengan selamat di tempat ini dan semuanya dapat berjalan dengan baik untuk kemuliaan namamu saja. Ampuni kami atas segala dosa-dosa kami, atas segala kelalaian kami ya Tuhan, dalam sukacita kami Natal malam ini, supaya kami semakin layak disebut sebagai anak-anak-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berucap syukur. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Bapa dan persekutuan dengan Roh Kudus kiranya menyertai dan memberkati engkau sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Hanya sekedar mengingatkan, besok kita masuk ibadah seperti biasa, yaitu ibadah jam 6 berbahasa Indonesia, jam 10 berbahasa Batak. Ibadah sekolah minggu tetap berjalan dan akan dilanjutkan dengan bakti Natal, dan juga ada kegiatan donor darah dan Natal Remaja Naposo Bulung. Tuhan Yesus memberkati. Ora, selamat Natal untuk kita semuanya. Selamat Natal.